Esta es la receta más efectiva, eficaz, sencilla y eficiente que encontrarás para una tos seca o con flema, ya sea de bronquitis o de neumonía o de cualquier otro virus, bacteria que se haya presentado. Los ingredientes son muy sencillos, tal vez los tengas en tu cocina. 2 cucharadas de polvo de chile cayenne, media piña, el jugo de 5 limones y 3 cucharadas de miel. Todo esto lo licúas y así te quedará el resultado. Ya cuando lo tengas listo, te tomas 2 vasos de agua y después 2 cucharadas de el jarabe. Yo lo he comprobado, mis hijos se han aliviado de sus toses y aparte es deliciosa. Les encantará. Por favor, dime en los comentarios de qué parte del mundo, de qué parte del planeta Tierra nos escuchas. Gracias. Abrazos.